Ce qu'apporte la lune. d'Howard Phillips Lovecraft. Je déteste la lune, elle me fait peur, car quand sa lumière tombe sur certains paysages familiers et chers à mon cœur, il lui arrive de les transformer en d'autres, inconnus et horribles. C'était l'été, et une lune spectrale brillait sur le vieux jardin où je me promenais. Les effluves narcotiques des fleurs embaumaient l'air, et des océans de verdure scintillante s'étendaient à perte de vue, source de rêves sauvages et multicolores. Alors que je longeais un ruisseau, je vis soudain ces eaux tranquilles et cristallines troublées par de curieux méandres, comme si de puissants courants les entraînaient vers des océans étranges situés sur d'autres mondes. Silencieuses et luisantes, sinistres et scintillantes, ces eaux maudites par la lune se ruaient vers je ne sais quelle mystérieuse destination. Et pendant ce temps-là, sur les berges ombragées, des lotus blancs emportés par le vent nocturne aux senteurs opiacées s'envolaient dans les airs avant de retomber dans les ruisseaux. Désespérés, ils s'en allaient tourbillonner sous les arches d'un pont, après un dernier regard en arrière jeté avec la triste et calme résignation des morts. Comme je courais le long du ruisseau, écrasant d'un pied insouciant les fleurs endormies, je sentis la terreur me gagner à la perspective de ces mers inconnues vers lesquelles m'attiraient ces lotus à tête de mort. Je compris que ce jardin sous la lune était sans fin, car là où, le jour, se dressaient des murs, s'étendaient maintenant des paysages constellés d'arbres et de sentiers, de fleurs et d'arbustes, d'idoles de pierre et de pagodes, et sillonnés par les méandres du ruisseau, aux eaux teintées de jaune qui serpentaient le long des rives verdoyantes et coulaient sous de grotesques ponts de marbre. Alors, les lèvres des lotus à l'agonie s'adressèrent tristement à moi et me supplièrent en chuchotant de les suivre. Ainsi continuai-je de marcher, jusqu'à ce que le ruisseau se transforme en fleuve et s'unisse. Au milieu de marais de roseaux ployant sous le vent et bordant des plages de sable étincelantes, à une mer immense et sans nom. La lune haineuse brillait sur les vagues muettes, d'où s'échappaient de singulières odeurs. Lorsque je vis les visages des lotus disparaître dans cet océan, je regrettais amèrement de ne pas avoir emporté de filet. J'aurais aimé les capturer et leur arracher les secrets que la lune avait murmurés à la nuit. Quand la lune disparut à l'ouest et que la marée descendante dénuda tristement le rivage, je vis des colonnes blanches festonnées d'algues vertes se détacher dans la lumière déclinante, tandis que les vagues découvraient à moitié quelques sommets de vieux clochers. Comprenant que les morts étaient tous assemblés en ces lieux engloutis, je tremblais de tous mes membres et refusais d'écouter plus longtemps les lotus. Mais quand je vis, loin au-dessus de l'océan, un condor noir descendre du ciel pour venir se poser sur un immense récif, je regrettais de ne pouvoir l'interroger. J'aurais aimé lui demander des nouvelles des personnes que j'avais connues vivantes, mais il était beaucoup trop loin de moi pour que je puisse le faire. Je le perdis de vue lorsqu'il s'approcha de l'immense récif. Je continuais de regarder la mer se retirer sous la lumière de la lune qui descendait à l'horizon. Je vis luire les clochers, les tours et les toits de toute une ville morte et ruisselante. Et tout en la contemplant, je sentis que mes narines, assaillies par les effluves que répandaient les défunts du monde entier, tentaient de se refermer pour se protéger de leur puanteur, car en cet endroit situé hors de l'espace et du temps reposaient tous nos morts. Ils étaient venus en ces lieux pour s'y faire dévorer par de gras vers marins qui se repaisaient goulûment de leur chair. La lune maléfique était maintenant tout près de ces horreurs, mais les gros vers marins n'avaient pas besoin d'elle pour festoyer. Et comme je voyais sur l'eau se dessiner les rides qui trahissaient leur contorsion sous-marine, j'éprouvais un nouveau frisson. Cette fois,
Il était provoqué par une abomination située non loin de là, où le condor avait volé, une chose que mes sens avaient perçue avant même que je ne la voie. Mon corps n'avait point tremblé sans raison, car lorsque je levai les yeux, je vis que les eaux avaient encore baissé et révélaient à présent une grande partie du vaste récif dont je n'avais fait qu'apercevoir le sommet. Comprenant que ce récif n'était que la couronne de basalte noir d'une effigie répugnante, dont le monstrueux front brillait désormais au clair de lune, et dont les horribles sabots devaient marteler la vase à des milles au-dessous, je hurlai de terreur à l'idée que sa face cachée ne s'élève au-dessus des eaux, et que ses yeux enfin dévoilés ne se tournent vers moi, une fois couchée cette détestable et sournoise lune jaune. Alors, pour échapper à cette chose implacable, je plongeai joyeusement dans les eaux peu profondes et pestilentielles où, entre des murs couverts d'algues et dans des rues à moitié inondées, de grassouillets vers marins se régalaient de la chair des morts.